mo retourne, e ti kan mo'nn fini, pare mo revini. Mo ti seri mo maler, mo ti seri mo mizer, mo ti seri mo debor, mo ti seri mo madam, mo leker. Mo ti seri mo maler, mo ti seri mo mizer, mo ti seri mo debor, mo ti seri mo madam, mo leker. Mo ti kan mo'nn fini, la mo retourne, mo ti kan mo'nn fini, pare mo revini. Mo ti kan mo'nn fini, la mo retourne, mo ti kan mo'nn fini, pare mo revini. Malgre enn kanpagn intimidasion, enn kanpagn violans, malgre desir nou lafis, desir nou bann bandrol, malgre menas, malgre azordi donn bis pou bann trwaziem az al fer piknik, malgre tousala, zot finn montre isi, dan sirkonskripsion nimero 10, ki zot pa per, e zot donn enn klak bann dimoun ki dir pe sarye dimoun partou, pe amene. Gete pou zot mem, ki lafoul ki la. Poz ou enn kestion. Si pou enn miting rezional, zot pe fer otan tam-tam, zot pe per mwa sa kantite la, be ki zot pou fer kan eleksion zeneral vini? Li kler zordi ki MSM kone li pe al dan karo kann. Zot zam ki ete represion, violans, intimidasion, kanpagn infek kont mwa. Ena enn lot zam ankor, pli gran zam ankor, pa sa. Sa pe ramase agogo sa. Zame dan listwar nou pei finn gagn gouvernman osi koronpi ki sa bann la. E zot trouv sa normal, zot. Lamone, pey sa, se zot kiltir sa. Se poukwa zot trouv drol. Kan zot met bann kes kont mwa, zot trouv drol. Enn par enn degringole dan lakour, parski pena koripsion, ni lor mwa, ni lor Baichoo, ni lor ninport kisannla ki pe asize la. Samem rezon mo ti refiz fer lalians an 2014 ek MSM. Parski zot tro kontan larzan, papa. Pli vit posib, nou devir zot bol, nou fout sa bann pouritier la deor, samem ki bizin fer. Ou trouve ki dir la? Mil fwa Parti Travayis. Mwa, a trwa repriz, mo fer ou kone, linn sey asasinn mwa, enn zour mo pou rakont ou detay. Pa enn fwa, pa de fwa, trwa fwa. De mwa, trwa mwa avan eleksion, li dir so minis de finans defons lakes. Fode kan bann la rantre pena enn sou dan lakes, Rama Sithanen, ou kapav dimann li. Malgre ki mo'nn servi mo pei kom Premie Minis pandan plis ki 14 bann ane, zot pa'nn respekte sa, zot inn rod asasinn mwa politikman. Kouma enn dimoun dir mwa lot fwa la, zot inn pas, pa enn kamion, enn roulo konpreser ki zot inn pase lor mwa. Katapilar, ena pe dir. Me mo ankor la, mo ankor dibout, e mo pou la mem pou zot. Papa piti, zot kone kisannla mo ete zot. Ou kone, letan mo fini perdi eleksion, letan pe met sarz lor mwa, 11 sarz, pe aret mwa. Anerood Jugnauth apel Shakeel Mohamed dan parlman. Mo'nn dir Shakeel, to pa ti bizin ale, be li'nn ale. Ou kone ki li dir Shakeel? Li dir, "Ta to lider la, ki manier?" Shakeel dir li korek. Li dir, "Ta, be ki kalite dimoun sa? Enn lot dimoun ti pou vini tom sek la." Shakeel dir, "Ou pa konn li. Be to pou konn mwa sa enn kou la." Ou pa trouve, pre pou 4 an zot dan pouvwar, sak okazion zot gagne, zot nek koz Navin Ramgoolam. Ale vini, ena vinn Ramgoolam mem. Mo dir Pinokio, aret reve, mo nwar. To pa konn mwa bien. To pa pou kapav intimid mwa, ni aste mwa, ni fer mwa per. Kouma sa sega la dir, mwa, mo pa pou kile, parski dan mo lavenn, ena disan liberater dan mo lavenn. Lakoz sa, mo napa pou kile. Mo'nn deza dir ou, mo redir ou, tan ki mo la, ou pena pou per, e tan ki ou la, mo napa pou per. Ou pa trouve kouma sa kamarad la dir, Pinokio obsede par mwa, ou pa trouve? Li get dan mirwar, li trouv mwa. Li dormi aswar, li fer kosmar momem. Tou so bann latak personel lor mwa, li koz mo lavi prive, li mezir longer mo sigar, li koz mo Rolls Royce, li koz mo larzan. Mo dir li, sakenn Bondie fer li kouma li ete. Zame Pinokio pou kapav fer seki mwa mo pou kapav fer. Zame.